bella ragazzi bentornati al canale crana siamo tornati con un nuovo gameplay su gta questa volta siamo su online siamo su gta online e quindi oggi si fanno a fare delle gare clandestine ah cap mamma mia fuck the police, fuck the system io voglio fare da paz posso fare da qua un po' prima direi certo i soccer i soccer dovevo a cavallo i soccer a cavallo dovevo spartitraffico un po' con spartitraffico accadendo un altro taxi capito? però non lo posso più fa aspetta è in penna la macchina in penna la macchina al canno qua che fai? ma che cazzo? sei embriaco perché è uscito come faccia? è uscito oddio mamma mia quanto sei brutto allora ci dice stai io non capisco perché non esiste il cappello dritto su gta cioè esiste solo stor siamo solo 2 2 2 siamo solo 3 3 3 diciamo sono 4 4 4 4 no no vediamo la harder la ballot la città la henry la in fairness la turismo la vacca voglio la vacca la voltic la zintorno io voglio la harder no vabbè bugatti for life ladder la harder rosso tradimento che giallo racing no giallo racing no dai non lo mette bianco o nero ti giuro così rosa vai azione vittoria psss tamarra proprio mamma mia se in giallo di Arturico mi faccio la bugatti violetta rosa fucsia rosa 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 ciao ciao c'era in città rosa rosa mamma mia c'è più acerazione c'è più si velociate puntata certo vita tutta vita in cui io video tu spera che fanno il botto l'ora guarda guarda occhio occhio e mortacci tua però facciamo a fare qualcuno ho fatto a passare il matoso ho persi i luci no vai così vai così agli attestato stavo cazzino quando addosso al muro perchè si rientra nella super strada curva di merda curva di merda prenda a mano la riprende si la riprende male si guarda con l'industria ciao vabbè sedi via sedi via si si sedi via si si papam dagli che cosa sei terzo su tre sei terzo su tre quindi ultimo però sto sul podio che cazzo vuoi aggiungere la verso le si anche primo 1 o eccolo salata la ecco loro ripresi ciro ripresi sfondigate cibo basta e ne eccolo eccolo sulla curva non fa cazzare non fa cazzare non fa cazzare la sua famiglia la famiglia la botta conoscura no cazzo vai eh perchè ho paura del confronto no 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 di più di più di più come t'ho detto guarda c'ha più velocità di punta guarda vedi che c'ha la punta ha visto chiedi da una botta forte sulla coda lo fai spancola proprio dai almeno che non spancolo io no dai dai eccolo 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 sta merda eh eh piaci piaci dai una botta forte sulla coda dai spancola ma è finita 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 ma che cazzo vabbè abbiamo già potenzionato che lui è una pippa a fare gare sono arrivato terzo che poi su tre cioè jp jbl 1460 reputazione 275 fatti i soldi che eh è arrivato 3 3 yo ma da facca senti la musica qua quanto so cojone con qui quasi di leopardati quando vuoi vabbè andiamo al mare eh andiamo al mare che ti devo dire tutti al mare tutti al mare tutti al mare a mostrarle chiappe chiare eeeh andiamo al mare bene la facciamo piatta al mare con sta nebbia non è proprio l'ideale però andiamo al mare e andiamo al mare in prima persona ah è la stessa gara tra l'altro in penna perchè non eccolo mamma mia subito lo supera come se è superato male una botta ma lascia sta qui non gli dai bo bello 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 ciao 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 stai tutti la ritenna ma poi il primo si chi dà i tempi ma che stai è vero c'è me la filo vai più veloce e di lui se mi sarei dinamico pure ciao ciao ti ti apposto tagli che se vince mamma mia valentino mamma mia mia curva di merda ah sei solo in due adesso perchè l'hai il terzo tipo morto benissimo oh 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 in penna ancora ti fidi di me ma mazza che cacacazzi non in penna a sta velocità ma come no ma no ma come cazzo fai a fan penna la moto a sta velocità ma sta a venire e marde marde tutto cazzo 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 ciao non passi non passi stronzo mori dai che c'hai curva interna curva a favore sul ponte non tocca faccazzate tu ma no dislike ok come se ne va guarda quanto gli è dato non guarderatelo quanto gli è dato mamma mia una cifra rossice all'ultima curva chiamatelo ora come è la cosa che dico cosa che cavolo gli volete dire cosa gli volete dire dopo la scia valentino valentino ciao ma andrà a fanculo che cavolo gli volete dire si si rossice incredibile mamma mia che pilota arrivato primo fammi vedere quanto ho vinto vinto un cazzo che ti ho fatto fai sordi rari ti ho fatto fai sordi rari boom quasi a livello 9 ci ha giocato molto online lui si scaccola e la lancia sullo schermo pam io non lo sapevo e non l'ha fatto davvero pam ragazzi con questa prestazione di valentino con rossice possiamo muovarvi rossice e io ero tutto fomentato era fomentato dopo questa cosa mi è calato tutto vabbè stai zitto da granasse è tutto fai così bella bella a a a